I nabe wuj re i San Páblo che i a-Timotéo. Primera de Timoteo, capítulo 1, versículo 1. Yin in a-Páblo chi quin tz'ibaj bi i wuj-i chawe yet a-Timotéo, in rapóstol i Jesucrísto. In taktal rumal i Dios chi Tolke, xak rumal i Jesucrísto chi aj cubsanel re ka c'ux. Quin tz'ibaj i wuj-i chawe, chi lic pacha at wac'al rumal u cubibal a c'ux che i Kajwal, xak jun ruʼ pacha in ʼanom yin. I ka Kajaw Dios, xak i Kajwal Jesucrísto, chiqui ya utzil chomal pawi, xak i uxlambal a c'ux, xak chiquila to'bal a wach. Wo'or quin camulij chic u bixquil chawe, pacha i xin bij can chawe are xin ʼe pa Macedónia. Chat canaj pa tinimit Éfeso, man que a ʼatij ni ique chi junwi quiqui c'utu. Lic cha bij chique chi quiqui mayij u cojic retalil che tak i ujer tzij chi toʼ qui nojim can i catit qui mam, xak chiqui mayij u cojic retalil che tak i wuj pa tz'ibtal wi i q'uial biaj que i catit qui mam, man n-ta que'el wi chique. Ni'pa tak ile, xa are ca petsaw tzij chiquixol i je re i Dios. I c'utunic-le n-que u to ti jutzobaj re i Dios chu ʼonquil u chac ire. Ni'pa tak i caka ʼano rumal i cubibal ka c'ux che i Jesucrísto, are ile are i craj i Dios. Queje cha bij ile chique, man are ʼo u chac chake, are i c'axnabal kib chakawach. I c'axnabal c'uxij-le ca pe kuʼ we oj ch'am pa ka c'ux, xak we ni'pa i caka ʼano, we are tak ile chi keta'am pa ka c'ux chi lic ʼutz. Xak we ʼo u cubibal ka c'ux, lic sakil. Xui-ri, ʼo jujun n-quiqui ʼan ta chic wach i mas ʼo u chac chuwach i Dios. Xa are quiqui lap tak ile chi n-tu chac chique i kachalal. Cacaj ique quiqui ʼan tijonel che quib re i ujer ʼatbal tzij. Xui-ri, n-quiqui ta tu be wach tak i quiqui bij. Lic co qui wach que tijin chu c'utic. Xui-ri, mi ne ique quiqui ta usucʼ. I ʼatbal tzij-le chi u tz'ibam can i mam Moises, keta'am chi ʼutz, we pusucʼ ca ʼani wi. Xui-ri, maka sach pa ka c'ux, i ʼatbal tzij n-yabal ta re i c'ax chique i je ʼutz. N-cumal ti ique ʼo i ʼatbal tzij, xa cumal i je aj ʼanol mal, ni'pa i quiqui laʼ wach chique i uwi u jolom i tinimit, xak ni'pa i n-que cojon ta chique ique. Xak ʼo u chac i ʼatbal tzij chique i ni'pa i n-ta Dios cuʼ, xak ni'pa i je aj ʼanol mac. Xak ʼo u chac chique i n-quiqui coj ti u ʼij i Dios, xak chique i n-quiqui ch'ob ti Dios. Xak ʼo u chac chique pachin quiqui camsaj i qui chuch i qui kajaw, xak chique conojel i je aj camsanel. I ʼatbal tzij xak ʼo u chac che i achi chi cu min rib ruʼ jun ixok chi n-rixokil taj, xak queje i ixokib. Xak chique i achiab chi quiqui ʼan che quib pu q'uexel jun ixok quiqui kajsabej qui ʼij chiquiwach. Xak ʼo u chac chique i que quel'aj winak. Xak ʼo u chac chique i je aj t'oronel, xak chique i je aj ʼanol mentir chuwach i ʼatbal tzij. Xak ʼo u chac suc'bal que i je kelkel che i ʼutz laj c'utunic. I ʼutz laj c'utunic-le, are i tzij chi quin tijin yin chu paxsaxic, chi ʼelsabal ke chi sak. Are i ka lo'laj Dios u yom chinkul quin paxsaj i chom laj tzij-le. Lic quin tioxij che i Kajwal Jesucrísto chi u yom in cho'ab chu ʼonquil i chac-i. Quin tioxij che, man ire cul u c'ux chwe chi quin ʼan ni u chac y xu ya chinkul. Queje ile xu ʼan ire chwe, tupu yin ujer xin bij mal laj tak tzij chirij, xak xin ʼan c'ax chique i je teren chirij, xak xin yo'ya u ʼij. Tupu queje xin ʼan ile, i Dios rilom to'bal in wach. Man c'a maja in cubam in c'ux che, n-xwetamaj ta ʼuri wach i quin tijin chu ʼanic. Xui-ri, i Kajwal Dios lic xu ya i rutzil u c'ux chwe, lic xu ya u cubibal in c'ux che i Jesucrísto, xak xu ya i c'axnabal in c'ux. Queje ile cu ʼan ire chique i je ʼo chic che i Jesucrísto. ʼO jun tzij lic katzij, y ca majawic lic konojel caka cojo, are iri: i Jesucrísto xc'un chuwach i jyub ta'aj, tobal que i ajmaquib. Y yin, mas in ajmac chiquiwach conojel. Xui-ri, i Dios xril to'bal in wach. I Jesucrísto xu ʼalijinsaj wach u nimal u c'ux chwe, tupu lic mas in ajmac chiquiwach conojel. Queje xu ʼan ire ile chwe, c'utbal re i rutzil u c'ux chique ni'pa i quiqui cuba ni qui c'ux che ire, rikbal re qui c'aslemal chi n-tu q'uisic. Rumal ʼuri, chaka cojo u ʼij i ka Dios que'e ʼij sak chirij, chi are i ka ʼatol tzij. Chaka bij u ʼij ire chi n-tu q'uisic u ʼatbal tzij, xak n-tu camic, xak n-ca ʼiltaj tu wach. Chocsax u ʼij ire chi mer Dios sakil, ire chi lic ʼo u no'oj. Amen. Queje ile cakaj. Yet a-Timotéo, chi at pacha jun wac'al, quin ya chakul chi ca bij chique i je jutzobaj re i Dios chila wach in bim chawe. Ma sach pa c'ux wach i tzij xqui bij li kachalal pawi ujer, chi petnak ruʼ i Dios. Cha cowirsaj a c'ux che ile, xak cha ya cho'ab chu ʼonquil a chac rumal. Tz'akat ca ʼan ile, cha cuba a c'ux che i Kajwal, xak cha ya awib chu ʼanic i ʼutz pacha cu bij a c'ux chawe. ʼO jujun n-xqui ʼan ta cas che, wach i ʼutz xu bij i qui c'ux. Rumal-i xe sachic, n-que tijin ta chic chu cojic i sak laj tzij. Queje ile xqui ʼan i ma Himenéo, xak i ma Alejandro. Rumal-i je in jachom che itzel, suc'bal-que, ʼutz n-quiqui bij ta chic itzel tzij chirij i Dios. Primera de Timoteo, capítulo 2, versículo 1. Wo'or ʼo queb oxib tzij cwaj quin bij chawe. Nabe, cha bij chique conojel i je re i Dios chi ʼo ni u chac coj ch'a'at ruʼ i Dios. Chaka tz'onoj che piquiwi i winak. Chaka tz'onoj che wach i rajwaxic chique. Xak chaka tioxej che cumal. Queje ile chaka ʼana piquiwi conojel i winak. Chaka tz'onoj che i Dios piquiwi i ʼatol tzij, xak piquiwi i rakan u ʼab, man chom na ʼuri coj q'uiji'ic, xak n-ta ch'o'oj ca pe pakawi. N-ta coj ʼatiw ʼuri chu ʼonquil pacha i craj i Dios, xak chu ʼonquil ronojel pacha i ca majawic. We queje caka ʼan ile, ʼutz ʼuri que'elok, xak chom cril i Dios chi Tolke. Craj ire chi conojel que ʼel na chi sak, xak lic caquetamaj ni sak laj tzij. Xa jun i Dios ʼo pakawi konojel, xak xa jun i coj chomarsaw chuwach i Dios. Are ile, are i Jesucrísto, chi ʼantal achi che. Ire lic xu ya rib chi camic, tojbal re i kelbal chi sak konojel. Are xu rik i ʼij chi u ch'icom i Dios, queje ile xʼantajic. C'utbal re chake chi craj i Dios chi konojel coj ʼel na chi sak. Rumal-i, xin u cha yin chu bixquil i tzij-le. Xu ʼan apóstol chwe, y xin u tak bi chu c'utic chique i ne te aj Israel winak wach i cubibal qui c'ux che i Jesucrísto, xak wach i sak laj tzij re i Dios. Katzij i xin bij-le, n-quin t'oron taj. Rumal-i, cwaj yin chi pa ronojel tak tzobajil re i Dios chiqui tz'onoj ni achiab che i Dios. Xui-ri, are quiqui ʼano, ʼo u chac lic je ch'am pa canima, n-ta coywal piqui c'ux, n-ta ch'o'oj chiquixol. Xak i ixokib chiqui ʼana che i qui ʼuʼ pacha ca majaw chique chi je re i Dios. Miqui bisoj u cojic chomek tak c'ul. Chiqui cojo pacha usucʼ ch'ukbal quij. N-are ti majbal qui wach i winak quiqui ʼano. Xak miqui bisoj mas u ʼanic chom che i qui wi. Miqui bisoj u wikic quib ruʼ i óro, ruʼ tak i pérla, xak ruʼ tak i qui ʼuʼ chi pakalic, chi xa kus quiquil i winak. Miqui bisoj u ʼanic ile, are chiqui bisoj u ʼanic chom che quib ruʼ wach tak i quiqui ʼano. Ile lic are ca majaw chique i ixokib chi je re i Dios. Pa molbal'ib ʼo u chac me ch'aw ixokib. Are i quiqui ʼano, xa chiqui ta i c'utunic, miqui ʼan nimak che quib. Yin n-quin ya ta chique i ixokib quiqui c'ut pa molbal'ib, xak n-quin ya ta chique we are ique que uc'aw u tzam chique i achiab. Xui-ri, me ch'awic. Are, che naw che wach que tijin chu tayic. Quin bij ile man are i achi Adan, nabe ʼantal rumal i Dios. Te'uri xyejbax ati Eva. Xak n-are ti ma Adan xt'ortaj rumal itzel, xa are i ati Eva. Ire xu kel ʼuri u tzij i Dios. I Dios xu c'okoj i ixok rumal u mac-le. Ruʼ u c'axc'ol calax ni rac'al. Xui-ri, i ixok cu rik ni relbal chi sak rumal u q'uitsaxic rac'al, xak we lic ʼo ni cubibal u c'ux che i Dios, we ʼo ni u c'axnabal u c'ux chique i winak, we ch'am ni u c'ux chuwach i Dios, xak we chom ʼolic. Primera de Timoteo, capítulo 3, versículo 1. ʼO jun tzij ca bixic chi lic katzij, are iri: jun, we craj coc che u patan chi aj c'ambeal que i winak, ʼutz laj patan ʼuri cu rayij, ca bixic. Xui-ri, jun we aj c'amol u tzam chique i kachalal, lic ca majaw ʼuri che chi ʼutz ʼolok, man n-ta jun ca cojow u mac. ʼO u chac xa jun ni rixokil, xak lic u yom u c'ux che u patan, xak ca tiqui chu ʼatexik tak u rayijbal chi n-ʼus taj, xak chu ʼana che rib pacha ca majawic. Xak ʼo u chac cu ya qui posar i winak. Xak ʼo u chac ca tiqui chi qui tijoxic i winak. Jun aj c'amol u tzam chique i kachalal, n-ca majaw taj we ʼabarel laj achi, we xi aj tzucul ch'o'oj, we xi aj rayinel re i mer chi n-u ch'acom taj. Are chu ʼana che rib ʼutz u c'ux chique i winak, mu tzucuj ch'o'oj chiquij, xak mu rayij i mer. ʼO u chac ʼutz u c'amic u tzam co'on chique i rixokil ralc'wal, xak chu ʼana chique i rac'al chi que cojonic, xak quiqui coj u ʼij ire. Man we jun n-ca tiqui ta chu c'amic u tzam chique i rixokil ralc'wal, xak n-ca tiqui ta ʼuri chu c'amic u tzam chique i jutzobaj re i Dios. Jun we ca u c'am u tzam chique i jutzobaj je re i Dios, n-cu maj taj we c'a te u jachom u c'ux che i Kajwal. Ire, we xa c'acʼ laj creyent, mok co'on nim che rib rumal u patan, y xa ca pe i tojpen puwi. Xak jun pacha xo'on i Dios che itzel chi xu ya pa tojpen, man xo'on nim che rib. Jun aj c'amol u tzam chique i jutzobaj re i Dios, ʼo u chac lic ʼutz ʼolok, man ʼo na ʼuri u ʼij cumal i ne te kachalal. Man we n-chom tu c'aslemal chiquiwach ique, n-ta ʼuri u ʼij, mok xa ca tzak ʼuri chupam i trampa re itzel. Xak i je tolque i je aj c'amol u tzam ke i kachalal, ʼo u chac lic je ʼutz laj tak achiab. ʼO u chac chi ni'pa tak i quiqui bij n-toʼ ta qui chiʼ, xak n-que ʼabar taj, xak n-quiqui rayij ti mer chi n-qui ch'acom taj. Xak chiqui cojo y chiqui c'utu i sak laj tzij chi u ʼalijinsam i Dios chake. Queje chiqui ʼana ile man ʼutz n-ta cu bij qui c'ux rumal. I achiab-le, ʼo u chac que ʼiltaj na we je ʼutz, we n-ta qui mac. ʼUtz ʼuri que oc che i qui patan. Xak i ixokib, ʼo u chac je ʼutz laj tak winak. ʼO u chac ne te aj nuc'ul tzij, xak jic je ʼolic, xak lic je tz'akat chu ʼanic ni'pa tak i quiqui ʼano. Jun, we tolque i aj c'amol u tzam que i kachalal, ʼo u chac xa jun i rixokil, xak ʼutz i ruc'axic u tzam co'on chique i rixokil ralc'wal. I je aj patanib-le, we ʼutz u ʼanic i qui chac quiqui ʼano, ca nimar i qui ʼij ʼuri chiquiwach i winak. Xak ca q'uiji ni u cowil qui c'ux chu bixquil wach rumal cul qui c'ux che i Jesucrísto. Lic cwaj yin, weʼ na cat ʼe wila, xui-ri, mok xa quin baytajic, rumal-i quin tak bi i wuj-i chawe, man cawetamej re wach u ʼanic i ʼutz quiqui ʼan na, pacha ca majaw chique i je u mi'al ralc'wal chic i Dios. Man je are ique i je jutzobaj re i Dios c'aslic. Je are i aj chajinel, aj uc'anel re i sak laj tzij re i Dios. Katzij lic nim i sak laj tzij-le chi u c'utum i Dios chake chi n-ʼalijinsam ta ujer. U c'utum iri chake: I Crísto xc'un chi, chuwach i jyub ta'aj. I u ch'acul queje pacha i ka ch'acul yoj. Xak ni'pa i xu ʼano, ni'pa i xu bij, lic suc'ulic. Xa ʼalijinsax ile chake rumal i u Tewal i Dios. Ni'pa i xu ʼano, xak xa ʼiltaj cumal i ángel. Xak xpaxsax ni rason ire chique i winak chi n-queta'am ti Dios. Xak ronojel i u wach i jyub ta'aj, ʼo i qui cubam qui c'ux che. Xak xo'on panok, xc'am bi chila chicaj. Queje usucʼ i sak laj tzij ile chi u ʼalijinsam i Dios chake. Primera de Timoteo, capítulo 4, versículo 1. I u Tewal i Dios lic u sakim chake chi are ca c'un i q'uisbal tak ʼij, je ʼo ni jujun caco'taj can u cubibal qui c'ux che i Jesucrísto. Xa que oc chu cojic qui tzij i mal laj tak tew chi je t'oronel. Xa que terej chirij i c'utunic chi petnak cuʼ itzel tak tew. I c'utunic-le ca pe na cuʼ i winak chi xa queb qui palaj, xa je aj t'oronel. N-quiqui na ta chic we ʼo qui mac man ne piqui c'ux lic pacha siquirnak chic. N-quiqui ya ta chique ni'pa i je teren chiquij we que c'uli'ic. Xak quiqui bij na chi ʼo tak i ti'balil qui wa chi n-ʼus taj ca tijawic. I c'utunic quiqui bij-le, n-katzij taj. Man i Dios ʼis xu yijba ile tzukbal kib yoj chi oj re chic i Crísto, xak keta'am chic i sak laj tzij. Ire u yom chake caka tijo, xui-ri caka tioxij na che rumal. Queje ile caka ʼano man ronojel ni'pa i u yijbam i Dios ʼis ʼutz. N-ʼus taj we caka xutuj, xui-ri chaka tija y chaka tioxij che. N-ca majaw taj caka xutuj man i Dios u bim chi ʼis ʼutz, xak caka tz'onoj che ire puwi, are caka tijo. I u tzij i Dios, junam ruʼ i ka tz'onoxic che, co'onbej ʼutz che. Yet, we queje ca c'ut ile chique i kachalal, at ʼutz laj ajchac ʼuri re i Jesucrísto, xak ca q'uiji a cho'ab rumal i tzij chi a cubam a c'ux che, chi xak are i ʼutz laj tzij chi at terejnak chirij. Xui-ri, ma ʼan cas che tak i tzij chi n-ti usucʼ, chi xa cuʼ winak petnak wi chi n-ta Dios cuʼ. Cha tija a ʼij chu nimarsaxic a cho'ab che a c'aslemal chuwach i Dios. Queje ile cha ʼana, man jun, we cu nimarsaj u cho'ab che u ch'acul, ʼutz que'el che. Xui-ri, mas ʼutz que'el che we cu nimarsaj u cho'ab che u c'aslemal chuwach i Dios. Man ile cu rik u chac che, n-xui ta waral chuwach i jyub ta'aj, xak cu rik u chac che u c'aslemal chi ca petic. I xin bij ile, lic katzij; lic ca majawic conojel quiqui coj na. Are rumal ile chi yoj caka tij ka ʼij chu ʼanic i chac, xak caka ch'ij i ka yo'yaxic cumal i winak. Caka ch'ij ronojel ile man cul ka c'ux che i Dios c'aslic. Are ire Tolque conojel i winak, ʼe te le chiquij ni'pa i qui cubam qui c'ux che i Crísto. Ni'pa tak in bim ile, cha c'utu chique i jutzobaj re i Dios, xak cha bij chique chi ʼo u chac que cojon na che. Yet c'at ala, xui-ri, ʼutz cha ʼana che awib, mokxa ʼo i quiqui bij chi n-at ta ʼutz laj tijonel man xa c'at ac'al, mok quiqui bij. Xui-ri, cha ʼana che awib chi at aj c'utul ʼutz chique i je re i Dios. Ronojel wach i ca bij, ronojel wach i ca ʼano, xui ʼutz, xui chom cha ʼana. C'ax che a na i winak, y ma ba'crej a c'ux chu ʼonquil. Ronojel wach i ca ʼano, cha ʼana chi lic c'utbal re u cubibal a c'ux che i Kajwal, xak cha ʼana che awib chi lic ch'am a c'aslemal. Cha ʼana ni'pa tak ile, c'utbal re i ʼutz chique i kachalal. Tz'akat quin upon iwuʼ, chawajlaj ni u tzij i Dios chique i kachalal are je ʼo pa molbal ʼib. Xak cha ya u cowil qui c'ux, xak che a nawsaj. Ma wo'taj can tak ile chi siptal chawe rumal i Dios, tobal awe che a chac. Ni'pa ile, i Dios xu ya chawe are xqui coj qui ʼab i mama'ib pawi, chi je re i jutzobaj re i Dios pa at petnak wi. Are xqui ʼan ile, xqui bij chawe wach i chac ca ʼan na co'on panok. Cha ʼana i xin bij-le, lic cha ya awib chu ʼonquil. Te'uri ʼis quiquil conojel chi yet coq'uil mas ʼutz cat tijin chu ʼonquil che a chac. Cha ʼana cwenta che awib, wach i ca ʼano, xak wach i cat tijin chu c'utic chique i kachalal. Ma mayij u ʼonquil. We queje ca ʼan ile, cat totaj na ʼuri, xak queje ique chi que taw a tzij, xak que totaj na. Primera de Timoteo, capítulo 5, versículo 1. Jun nim laj winak, we cawaj ca pixbaj, ma yajo; xa cha ya u nojbal pacha a kajaw. I alabom, che a pixbaj pacha je awatz a chaʼ. Xak i ixokib chi je nimak, cha ya qui no'oj pacha je a chuch. I eltom, che a pixbaj pacha je awanab. Xak cha ʼana che awib lic ch'am a nojbal chique. Che i to i ixokib malcanib, we lic katzij n-ta que chajiwic. Xui-ri, jun ixok malcan, we je ʼo rac'al, we je ʼo riumam, ʼo u chac are ique-le que qui chajij i qui chuch i catit. Queje ile quiqui tzalbej u wach che i qui q'uitsaxic. Ile ʼutz chom ca ʼiltaj rumal i Dios. Jun ixok, we katzij malcan, we katzij xcanaj can utuquel, lic che i Dios ʼuri cul wi u c'ux. Xak n-cu mayij tu tz'onoxic che i Dios chi pa'ij chi cha'ab. Xui-ri, jun ixok malcan chi xa cu ya rib chu tzucuxic u quicotemal ire, tupu c'a c'aslic, que'el ʼuri camnak chuwach i Dios. Ni'pa i xin bij-le, cha bij na chique i je re chic i Crísto, man ʼutz n-ta jun ca cojow qui mac. Jun, we n-que u chajij ti rachalal, que'el ʼuri chi u xutum i c'utunic re i Kajwal. We n-que u chajij ti je ʼo chi rachoch ire, nim i u mac ʼuri que'el chuwach i qui mac i winak chi n-quiqui coj ti u tzij i Crísto. I je jutzobaj re i Dios chila, ique ʼo qui wuj pa quiqui tz'ibaj wi qui bi i ixokib malcanib. Xui-ri, chiqui tz'ibaj u bi jun ixok, xui we ʼo chic 60 junab che, xak we xa jun i rachijil q'uijinak ruʼ. Ni'pa i tz'ibtal qui bi, ʼo u chac je etamam cumal i winak chi lic je aj ʼanol ʼutz pacha iri: we ʼutz u q'uitsaxic i cac'al qui ʼanom, we je aj yol posar, we lic qui yom quib chi qui to'ic i je re i Crísto, xak ni'pa i quiqui tij uyej, we xi qui yom quib chu ʼonquil juban chic utzil chomal. Xui-ri, miqui tz'ibaj qui bi i malcanib chi maja je rijab. Man jun ixok, we n-rij taj, Co'on panok cu rayij tan chic jun rachijil, mok cu canaj can ʼuri u chac i Crísto. Que'elok ʼo ni u mac man n-xo'on taj pacha u bim lok. N-xui ta la ile, man we que to'ic, que'elok xa que pe i qui c'ayil, y toʼ wacatic quiqui ʼan chi tak ja, xa quiqui ʼan che quib je aj nuc'ul tzij, xak toʼ quiqui min tak quib che i n-ca majaw taj. Toʼ quiqui bij i tzij chi n-ca majaw tu bixquil. Rumal-i, i malcanib chi c'a maja je rijab, cwaj yin che c'ulanok, che q'uij i cac'al, xak chiqui chajij i cachoch. Chiqui xija jubiʼ quib che wach i quiqui ʼano. Queje ile, i je aj ch'o'oj chikij yoj chi oj re chic i Crísto, n-coj qui ch'ach'a taj. Xin bij ile chawe, man je ʼo jujun chique i ixokib malcanib ya xco'taj can i Crísto, xa xqui maj u be i Satanas chi itzel. Jun creyent, we achi, we xi ixok, we je ʼo ixokib malcanib je rachalal, che u tzuku ʼuri, me u ya chiquikul i jutzobaj je re i Dios. Queje ile, i jutzobaj-le ʼo ni qui mer ʼuri chi qui to'ic i malcanib chi lic quituquel je ʼolic. I qui wi qui jolom i jutzobaj, we ʼutz qui ʼanom che i qui patan, ca majaw ʼuri lic cocsax ni qui ʼij cumal i jutzobaj, xak que toʼ na ruʼ wach i rajwaxic chique. Ile mas ca majaw chique i je aj paxsanel u tzij i Dios chi xak je aj tijonel. Queje ile cu bij u tzij i Dios chi tz'ibtal canok. Cu bij: “Mi coj teb che u tzam jun boyex are ca tijin chi chac che i ticon,” cu bij. Xak cu bij: “Jun ajchac, ʼo u chac ca tojic.” Queje ile tz'ibtal canok. We ʼo jun cu coj u mac jun u wi u jolom i jutzobaj, ma ʼan cas che, xui-ri we je queb oxib que binic wach u mac, te'uri cha cojo retalil che. We ʼo jun u wi u jolom i jutzobaj chi ca macunic, cha pixbaj ʼuri chiquiwach i je jutzobaj re i Dios. Queje ile, xak i juban qui wi qui jolom ʼutz que'el na chique ique, man quiqui xij na jubiʼ quib ique. Yin lic quin bij na chawe chuwach i Dios, xak chuwach i Kajwal Jesucrísto, xak chiquiwach i ángel chi je chatal rumal, lic cha cojo na wach in bim chawe. Xui-ri, xak jun quilic i kachalal cha ʼana. Ronojel wach i ca ʼano, junam ni quilic cha ʼana. We cawaj cawocsaj jun che u patan chi aj c'amol u tzam chique i jutzobaj re i Dios, mat c'achir la chu ʼanic. Coq'uilal chawila pachin i ʼutz chique. Man we ca coj la jun, mokxa que'elok ajmac laj winak, xak chakul yet ʼuri ʼo wi u mac ire. Xui-ri, mat tzak chupam i n-ʼus taj. Yet, nic are wi c'ax a pam. Rumal-i, ʼutz we ca tij jubiʼ víno, cunbal re a pam, n-xui ti ya ca tijo. Cha ʼana pacha i xin bij chawe. Ma cha tan jun aj c'amol u tzam chique i jutzobaj re i Dios. Katzij, je ʼo jujun quiqui ʼan qui mac chiquiwach conojel i winak, y conojel ʼuri queta'am wach u mac are c'a maja ca ʼan ta c'alem pa rakan. Xak je ʼo jujun quiqui ʼan i qui mac ali'al, y mi jun ʼetamawnak, c'a co'on na panok, te'uri que ʼetamaxic. Xak queje ile, ʼo jujun quiqui ʼan i ʼutz, y conojel queta'am wach i ʼutz qui ʼanom. Xak je ʼo jujun, are quiqui ʼan i ʼutz, xa ali'al quiqui ʼano. Xui-ri, quel ni rason wach i ʼutz qui ʼanom. Ile n-ca canaj ta ali'al. Primera de Timoteo, capítulo 6, versículo 1. Ni'pa i je re chic i Dios, we je mocom, chiqui cojo qui ʼij i qui patron. ʼO u chac queje quiqui ʼan na ile. Man i winak n-que ch'ach'at ta ʼuri chirij i Dios, xak n-que ch'ach'at ta chirij wach tak i coj tijin yoj chu c'utic. Jun ajchac, we i u patron u jachom chic rib pu'ab i Crísto, mu ch'ob ire we cu mayij u cojic u ʼij u patron xa rumal je cachalal chic quib, cu bij ire. Are i chu ʼana, cha cojon na mas che, man i rajaw i chac-i, xak cu coj u tzij i Dios, xak kachalal chi c'ax caka na'o. I tzij-i chi xin bij, are i cha c'utu, xak are i cha bij chique i kachalal. We ʼo jun ca c'utuw i tzij chi n-sak laj tzij taj, we n-xak ta jun ruʼ i c'utunic suc'ulic re i Kajwal Jesucrísto, we n-u yom tu wach che i tzij chi ka cojom yoj, xa cojbal u ʼij ire ʼuri co'ono. Lic n-ta reta'am. Xui craj cu coj u ch'ojil chirij wach usucʼ i ral tak tzij. Ire xa pacha c'al uchirnak chu bixquil. Ni'pa i quiqui ʼan queje ile, que'elok xa je aj sacʼ che i ʼutz chi ʼo ruʼ jun chic. Xak que'elok xa je aj ch'oj, xak xe aj yo'yanel. Xak n-cul ti qui c'ux chique i cachi'il, wach i quiqui ʼano. Xak nic are wi quiqui tzucuj ch'o'oj cuʼ i juban winak chi xa jechʼ i qui nojbal, man n-queta'am ti sak laj tzij. Quiqui ch'ob ique chi que beyomar na rumal i tzij chi que tijin chu c'utic. Cha jec'a awib yet chiquiwach ique chi queje que ʼanaw ile. Katzij, ʼo i ka beyomal ni'pa i coj terej chirij i sakil c'utunic. Xui-ri, we coj quicot che ni'pa i ʼo kuʼ. Lic n-ta kuc'am are xoj c'un chuwach i jyub ta'aj, xak n-ta caka c'am bic are coj ʼec. Rumal-i, we ʼo i caka tijo, xak we ʼo i ka ʼuʼ, choj quicot ʼuri ruʼ ile. Xui-ri, ʼo jujun cacaj quiqui ʼan beyom che quib, rumal u rayixic ile, xa que tzak chupam i qui mac. Que tzak chupam u q'uial tak qui rayijbal chi n-tu sucʼ. Quiqui rayij tak ile chi xa tzaksabal-que co'ono. I qui rayijbal que u c'am bi ʼuri che i sachsabal-que. Queje ile que'elok, man we jun lic cu rayij mas i mer, ca pe ʼuri ronojel tak i mac atzalal chirij. ʼO jujun chi xa rumal qui rayijbal che i mer, qui canam can i ʼutz laj be. Rumal ile, q'ui ni uyej qui petsam piquiwi. Xui-ri, yet chi at rajchac i Dios, cha jec'a awib chuwach tak ile. Cha ya awib chu ʼonquil i suc'ulic, chu ʼonquil i chom chuwach i Dios, xak cha cuba a c'ux che ire. C'ax che a na i winak, xak cha ya u nimal a c'ux che wach i ca c'ulmaj. Xak cha ʼana che awib ʼutz a c'ux. Cha ya ronojel a cho'ab chu ʼonquil pacha i ʼutz laj c'utunic chi a cojom. Cha tija a ʼij che a c'aslemal chi n-ca q'uis ta chic. Xin bij ile chawe man i Dios xat u siq'uij chu rikic i c'aslemal-le. N-xui ta la ile, xak yet a bim chic chiquiwach u q'uial winak chi lic a cojom chic i sak laj tzij. Rumal-i, queje ile cha ʼana che a c'aslemal. ʼO jun tzij lic quin bij chawe. Quin bij na chawe chuwach i Dios chi yawnak i c'aslemal che ronojel wach i ʼolic. Xak quin bij na chawe chuwach i Jesucrísto chi n-xu xij ta rib chu bixquil i sak laj tzij chuwach i ma Póncio Piláto. Lic quin bij chawe, cha ʼana pacha i bital chawe, ma jech'absaj. ʼUtz cha ʼana che, man n-ta jun ca cojow a mac. Cha ʼana ile tz'akat cu rik ni ʼij are ca c'un chal i Kajwal Jesucrísto. Are cu rik i ʼij chi ch'ictalic, i Dios co'on na che, chi ca c'unic. Xui ire lo'laj Dios, lic nim u cho'ab. Xui ire ʼo puwi ronojel. Are ire ʼatol tzij piquiwi conojel i je ʼatol tzij. Are ire i Cajwal conojel i que rajawinic. Xui ire n-ca cam taj. ʼO che i nim laj sak chi mi jun ca ch'ijaw i tejebic ruʼ. Mi jun winak rilom u wach, xak mi jun ca tiqui chi rilic. Lic chocsax u ʼij ronojel ʼij sak. Ma q'uis u ʼatbal tzij que'e ʼij sak chirij. Amen. Queje ile cakaj. Ni'pa i beyomab waral chuwach i jyub ta'aj, cha bij chique miqui coj qui ʼij quib, xak miqui cuba qui c'ux che ubitak-que, man ile n-ca najtin taj. Are i chiqui ʼana, chiqui cuba qui c'ux che i Dios c'aslic. Are ire ca yaw ronojel tak i rajwaxic chake, ʼanbal-re chake chi coj quicotic. Lic u paxsam u wach chake. Xak cha bij chique chiqui ʼana i ʼutz, chiqui bisoj u ʼonquil wach craj i Kajwal. Ile are i beyomal sakil. Miqui ʼan xuy che quib, are chiqui ʼana aj sipanel che quib. Queje ile, ʼo ni qui beyomal ʼuri quiqui c'olo re i co'on panok, chi ca majawic quiqui cuba qui c'ux che. We queje ile quiqui ʼano, quiqui rik na ʼuri qui c'aslemal chi n-ca q'uis taj. Yet a-Timotéo, cha chajij na wach u yom i Dios pa'ab. Ma ya a xiquin chu tayic wach tak i ca lapic chi n-ta que'el wi, chi toʼ re u wach i jyub ta'aj. Xak ma ya a xiquin che i c'utunic chi n-ta ʼutz ruc'am. ʼO i que binic lic nim i ruc'am, xui-ri n-tu chac. ʼO jujun je terejnak chirij i nojbal-le. Xco'taj can ʼuri i sak laj tzij chi ka cubam ka c'ux che. I Dios chu ya ni ʼutz pawi. Amen. Queje ile cwaj.